Get the point. Take a step forward. Ebintu mbire bitatu bire byogokumya asende. Bire byogokumya mona asende. Mbire bine. Lakini mbire ofo. Ebyo ntamanyeti. Na byebi. Nasa amang'ana atatu. Akyo agubano. Nara amang'ana atatu akonyegeria. Amina. Amang'ana nara otiri 34. Akonyegeria inse. Akonyegeria ense. Akonyegeria ense. Bono gwachira obongo tigo moikago konye. Amang'ana nara atatu akonyegeriki. Ense. Nare ane. Nara ofo. Atanyare koyaremereria naraya. Karati gorore. Nyasaye. Oroche baba bunago nsomera. Moika hata geteko motanta ni otario moiko muya. Mokonya nsomera buyabu ase Kristo mabori. Amen. Nara mang'ana atatu. Akonyegeria ense. Ense kere yanya igure. Ombati ominto. Ego tengecha nga titi. Arenga. Atatu. Nara ane. Nara ofo. Etanyare koyaremereria naraya. Na ense etanyare koremereria. Tokwaga gotara beke koma. Naraya. Yana kwao yana. Narariaya. Ate bono baba. Arariaya yago tenga siense. Ekero musomba akobo moruoti. Omonto orenge sabanti. Gusomoreri. Amachani abe king. Otana goikera kero gokiobonene. Age karanse. Aki litukeri motagure tiko chasare. Na omonto moriri. No monto moriri. Akoigota endagira. Ekera akoigota rimaya. Litamaeti aseyaru. Amane koigota. Na ekero takwagaga. Rimaya likore gento kie. Ligote. Mate que buke toraranga liaye gota ete konsomera. Lete sabanti eta chete sukuru. Oyo netararanga likebungeke. Ya naga eta chete sukuru konye kokorigwa nere manye kobo moruoti konye gakwagwa rigwa konye gako nere manye konyoro bonene. Tagwa kare gesiomba ke. Ono yonde torake. Haya. Some kieko bwati. Na ekero omuiseke otanchiri akonyomwa. Na omuiseke omosomba akoba libagali omokungu oria agokorera emeremo. Mbire ebi. Lehero nalio takari korengera lingi gosegi akori. Yani gente kia toli kondo kora atika kosoma. Ekero omuiseke okogokorera nyomba agoncho kabo mokungu bwe nyombe iyo. Arusi marikia roto chimarikia kama tenge sana kita ngorera iko kampuone amanya koira libagerio yento muri mwana korora arabu musacho sukake igo abu atoyu muinyorete ekero akali anyorete nganero nyoriro mwana wa Abraham ngaki akorete Sara. Hai. Paka Sara akamajikuebo bokeresita akamobwata. Mati ngento muri gosoma buku buya. Agatebe punishment ya yaruga. Abraham agajikweberere ke kiagararende era roche bonse nabakungu. Akagenda asinya saye ngabono monene nchindo chirio kire bwone. Nasa akamotebi mukungu yuga akoenda. Oyu abera agusara takoba. Uyibone asare getunu ngakiare. Anene. Omanda gotebe ngakero moiseke otanchiri. Agokoraki. Akonyom. Ngaki naenda nyomu naende tanchiri. Lakini tiganda arakoretere kemo. Indire okobetererio mosacha bakokoiro. Kwa muhali yaki paka finali okonyoma. Mahakina mange mokoro. Finally ochoko nyoma. Toro jirafu njarengo. Umaetago ikagati atebe yino yimama aretete.
Gosago tebiri ng'ano utana koigwa. Kwanza nje nagutagete. Naja gwakorete ki. Amanye kogotebi ng'a bono nkoreta ndu uyu ng'anchete koraki. Karua. Ensege gotengecha. Emanye korwa roro. Omoise koje kerari araisiri ng'a finally nonyo osigatereretia bwanchani mbwana koba. Hata nawe kwano nyamiso tigango inyori. Ebinto orari togokagera gose nkwariete. Ekera kurigira abo gesoime yao. Ebinto orari. Na gento ngeri ekebebu nekero omokungu akori araisi ng'a tanchiri. Tata naende noche chemistry goitanerie sukuru. Mbasomete gento tokoroka ng'a roko chemistry. Lakini ekoroku ng'a the highest science. Ayogo kagane chao konyu. Wakagane oboki makwari. Wakagane ching'enyi kwari era. Wakagane ensu kwareteru. Wakagane amabere kwareteru. Lakini gurukosi chiburukanirime. Alioko manyanga marongo na kare. Bintu bire bikari korokwa marongo. Alioko manyanga chiturungi njire chikorosi kuchiturungi ng'a karabe kere yuriberera tumanya goko kupraneri. Okorie bintu nyatari Yesu uri iguru kubitebi ng'e bitigambi moso akong'u. Yani oko tigango tebi ensege gokora gintu kie. Ego tengecha. I am telling you. Abana ariko basabera abakungu ng'aki. Gaki nonye twabaretete mwari araisiri into banjete buya. Gaki moto change. Obwanchani oise gosoma 1 John 4 verse 7 tibori korwasa omonto igobo korwasa Nyasaye. Igo Nyasaye oratokonye mwanchwe ande mwancheke. Gento ngeri gekori omotu bwa omokungu ekera akori araisia ng'a security yaye tiri buya nabo mogambi ondara abase komoba teki kingdom yaye. Hey, no mororo more wese giara rwane. Hey, no morari challenge rara teme. Hey, na bogo kagane rimaya. Lakini egentago korate wara liguri seika ati kwegisiguri bite. Omuramu asigete moko monyora nyaro. Moko nyoro gochiere ndari kare gochiera maguru. Na kingora atebera ng'e kanisa nengiya. Abo bachire kanisa batemoteti bachakire gokora ebinto ebiya igotokwera ni Nyasaye nanake. Paite gwiya kera mokago nyendi abasacha bare ko babiyamba tebi. Ekera mokaga ari serious no bokereseto. I'm telling you. Timaiti gose abasacha bara moikaransete. Mokaga abo kemambi motu ayo bichogete. No chabo mobasita, no chabo morisia, no chobeki. Aguchake mambia. Aguchake mambia. Onyembo ni nabokoro rira undinga kia matangasa musireti. Yani ensege gotengecha. Eri gari araisi irokomo chanio misikuti gentarengereti. Let me tell you. Let me tell you. Chara diomento. Mokungu amochania na onongora arama gotera kama ari buya enjira nere gwatirimboka no mokungu ari aya baterere bware kwa mubwata ngatamboka ngora. Now she's very comfortable. Omochanio otambokio mwao na kwa motamboki ari igente kigeko genda gwani furu ya aba basta togambe wogete ngeche teba kama tobori akoreteki. Tikirigento kerera isigo. Nakitogo sabanga una monto bwa afya randi ebinto ebinkenseye otaombe tigorare tobokong'o bonene. Abakungu ntoko gamba bine bino tokori amang'ana amange ombi nariko basorora bakungu mora nimanyete n'abasiriki muri lakini rero mwanje mo baba Kristo. Hari bane point into muri muri kuigu point. Ni I know nyinyi ni wasiriki wetu.
mwari gwanja amange moiterere mababa Kristo ande riri gwekanire gwateba ng'aki onye ntabeire mo Kristo tiga monena nkonye nabuga ng'amba tigire sirogani eyo ring'ana rio mokungu ribigichuri akeiga naende kera mwanyori ring'ana rio family ria bichuri ritako na kobori ng'aki abana bo bari bagotora onde tayo getari kora bichuri onde tayo ande tigamba kani nonye no mokungu kare nabo morandi gakorandi mutu nabo komanya kero musacha mo bichorereti akerete buja na bakoreria bakungu bonsi lakini garete isu ya ye momo konfo na abana ndo kubati na buranyone rure rongi lakini ekera tatikane iga omotenge chori ore ndabono naende kera banjire kogenda iguru abana ende iguru nabo baratoka abanga sukora rigereri kwane tatikango na gosaba ngari tukuriria riria mabera gochigosiekerwa etuke mbabichogeti baragenda iguru abanke Bwana Yesu asifiwe. Uko ngora bainyorande baite wiki atochi na njeni nden mare dirinde ninde people. Gata tuli gora tokonye. Motengecho. Hey! Iroka mokoyo yani ni mokoyo Jesus. Kali guli mo commence mbabu. Pamarare kien. Usichase na ye. Abe gentongere keri bako bekere para. Iri bako tengejeri para bakamwa gunyomba. Ngakibano moko kiroka. Ero ora moko nyiroka. Bali ili tande kwa kwanera. Compacta. Tata mokungu nabo mogusu. Iroka to jiasero mogusu. Abeke compacta banetumbosa. Ay. Entitira. Ego tengecha. Akia bangina motu abere. Na intu gotu abanjete. Na inde buanja ni bumbora era raisi. Tigo monena tokonye to banje igo gatogendera niguru. Abantu mbale. Ekero ko baligereria se family. Ayo ise ko baligereria. Oba ise goteba. Oyo tari monara toboe. Na changanya oranga abaga kamba bwate marking skimu yabe kogenda iguru na bangi namba bwate marking skimu yabe kogenda iguru goko nyoro mongina agotebi mugaka asenga kana gwetangana nigo chiabo utaka nyoranga imogochi marking skimu yabo iya bangi na ntindi mono akera bako makeria abantu asoko genda soburuti bwango. They are wonderful markers. Let me tell you. Abangi na bamu na mobaro chega. Achake ko komakeri. By the way, chara dio mintoko nyora shiro. Na bago komoka muna rikware gotera. Abana kwa bateri. Kunga ina bantu. Setani kabisa. Anda harako erese buje. Aboko nyone setani okole tek. Uri. Nabaga kamba bwate marking sikimu yabo. Nere nkongu sana. Ana bako bana gabana ku yati abu. Utaka nyora na abantu. Abangi nabe kanisa ngora makali bara basaye. Musaunda ajigwe kongi muna bona ara bande ba bana bambati bate mali dera batera no morandia and we were very happy. Let me tell you, it's difficult omwana musaye ko chakwirunga Pero tigatere kanisa. Ikiagera bago tege robo chenchu bunge. Tirise ni tuaro to criticism. Bari ba unabona mo arombati yako iga indagera marandoje. Abona akona ko iga igota konyora bana ba yembari. There is a lot of marking schemes. Ekere chiago ikereire tiri discourage you. Chigo itabanto moyo sana. Nabona moro iga nabo manyetenga. Una pastor chaka kurandiga abana bae na maraika. But let me tell you. Bali muno kora to kurandi mono we have got an experience. We deal with very difficult children. Aye kwa etu aborora ke. Nande muno bwata aborora nande muno tamanye tikende mono.
Because you know nothing simply. Let me tell you. Omonto iroko mogaka kama nyete Yesu gwaka chisabu. Ngere kingo beko mwisho yateberere tachi konyonya sore. Nga inko moso yaka teberere tachi konyo gose ningi. Nga inko moso ye gose taswa gose Illuminati. They think overnight. Yani ba ekende ngera ko tume kachire sa teberere gose na etere. Kero montago chakolimera gose ngo chiembera. Yango kani kemungo kera kego somwa matanga lakini tabwana te matanga. Keligia Timoteo. Haruani rese yengia. Hakuri roge some bana. Some bana kiara moko gasoma sana. Yani moke makara momboli ngangereki. Nkiana ko bangereki magisakalia matanga. Nonya Friday ngia koreteki. Bana. Ana ko mboli barenga Timoteo na ateba ko chia gusoma. Sekondi yakoba 4 nasoma sigisi na boko nyora amba inyori ndeko totabokerani somango na kinche na ikire ko umurwa buno okorwewa gwekenyugwa na ingaki yane yogokwa ya ikire bono karaigwa tokenda ngora oino mogako gokwana ngo ikire ko umurwa unekorwo gwekenywewa bingwanso biakare tikware korindagira utararuta nsenge usumura ganto kali bwatenge ombati na bako manya ombati na iterete bigusisana shokoro ne shokorori jikoruteru usokwa itera keli kwa bwatake bali masomete sukuru ekoro kungali pesen kwa chinya sa chisokoro ogo chiakende abatojiroji no ekero babe kerogo chako ikanga gwakure chinga kichiri chinguru chiako ereire kwara iteira manyinga yo koibora kwara iteire bigeri kwara ni aroirwe asengenjo ya bana na kende ayo monyene gotogote banga personally kwara itekire yo become a sacrifice na kieko gerago tebanga ase na ikire keirore munateba na kinche bono na ikire ko umurwa buno korwewa gwekenyugwa na engaki yane yogokwa yakorireke yaikire narwanire segie yerengiya manya goteba narwanire segie yerengiya nakorire orogendo nakorire narendire okwegena abuno igasiere korendaki okwegena korende tini okorwanese gocha korende okwegena korwanese giengiya goiketo ke kwarwanire ase gwatigo mokungu nagaya ase gwatigo mogaka nagaya yes nabere igo nonya nabana goiketo ke kwabatigira asare ngaki agaya ndara ko igisambu mogako ndo korokuroti akonyora bana na mokaye uri ogerete bagaitana na ise mokogereta kabeta jiri umanya kuboira asako rukunga Sodom na Gomora asare ngate nengu ekerago tebigunga tama otori obogima bwao amanya gotamana chinyaruka joka aba murabonsi pi bare kama nangina jikoni bagatigara nangina koji igera ngina ga moigeti njira agateba pumbavu na nakora musacha icharabu naye ochake gutamato tigete kereyendo nomba agaonjoka kujarali kochi Sodom na Gomora ebuko agatabanga akaligereri magega lakini bali moko some bitabu biri Patrick Prophet agatabanga tali akaligereri magega agachaka kochi Sodom mbuya yero ne ngano yaye kubwa kogenda bachikomenya no musacha limoni batabwatira ne silingi abakungu maita kuna omora bangaini asekende ketali ara buyaiga botaka basoe agi kware korokwo mogaka abora amanyanga no moisiore ngankie kebonek erongie je bosana era mokoroka nganyambangi ana gototengeria erongi go beiroroko ogotebiguri ngana oteko ore tikano mokere stakore
kurwana esegi kuiketoke gwakonyera abantu bao si kitu rahisi. Akatukutera abana baye batari bake asakoro ku Sodoma na Gomora, especially abamura barabo bonspi. Lakini nero chorete pako mokungu agakwiro ase narumanye tora iro mokungu agotige ayo ira naja bweka kei tomanye timo ase nare nawe nayo ora iro mogaka na baro tiana araba monyerera kero gutangani mogaka ngumbu kwara arengereri bakungu bara America mbara wabange na inde barabuge ndo gikoro ku morali tigetari bibase bari. Is not a problem. Ikiara America ngelinga ki kwaro sire no yo na bamogo tigana enda ligyo mwao kwaro sire no yo koro na lijibu ndiyo gwe kakoti ngaki amutaya dikutis kontra kitiyana yakorereke ande simbo ono yana ndo chake konda no yone ono goko mutanga ni ombu ya lakini aende kwa inyoranga na bara ase gokori gwe kondo utaraika to jire ngwata gete chibese chiroche ebese na bara gotomera mochando toyo lakini mwana naende tari kugotomera inyokora egunke ono gokwane gento mutana kara inyokora egu atari aye omukungwa nabona bakungwa abalisa bwa mwanje tekoraboka 24 hours yazese kujimara goba amanya ko nyoro mukungu orabete 24 hours wesa buseti naende ogokwana buya naja goteberaga onarete chinda bachioka kera kwarosire ose mwana ko manyanga ko change birego. These things should do change. Lakini onare ko basabira iganga ki gocha goteba ng'omuntu rwanire segi enkiya okori rorogendo omuntu obwo sakiri baisirie binte bingi osakiri baisirie binte bingi gocha kanoro mugako gusi okorengere tibuna kwa gotire igagocha mwaya mapema mugako yo tigira mangana mangi takona ko mwati omotu yango tebi ngora tari na tana ko gotai mogano andi gento murabangi na mo gwanja motai mogano ikiara motebi gwe keno mo gwate ko motu bono tigato bangaine igo mo kweri story jinde mo jikanya ora igoro yani ikiagere binto binde otai igo na bakware ke igo njena nganye ira oko nganye kero gi akagosoa yani ani ndire muramba chara gaki bantu bararwanire okay. Numanyete ngoyo ndi gocha kobwato ko mogako yo na moirete ngoraka moebereri kiara mokungu tari gotigo gafura ngatwa okungo seresere ako gokora mwensi motigara asara yako irungoranga ngware koratiga lirio yo ndarengera tiko na gosuka kwanyoro yo ndarega mogasete nga abantu mokweroka mokerochera kirimo mamenyate gosengo chai oyo ko igware naende ora ikiagere bari meriteri gutugunga kwa igutugubuna kwa ne bwateri motie ko batachi TV chiri me chance na jesa akotebanga na bari la asara twese tonyore gento kiege asara esegie korwano bakomonto chakobo mo Kristo nonye no muntu bwe munyasora tori ko monganye bunorengereti nonye no muntu bwe changa enjere yo goteba ngachua okunoko gesi kwao nyasaye nero gokore bikone biaye okonya abantu kaki karatemire gutiga baba nonye ne wiki togocha kwa moito moyo motebia mae nae no musacha gwatemire wiki gotaranywa tianda agenda ngoretere gosine nju that is an encouragement ekiagera motego bwe bibe I tell you iroko yogo toka ase chi family is very heavy omonto gocha gotige gento gete amepigana na vita kali hiyo vita si rahisi hiyo ni vita kali tikirige ntokere rahisi soma bonoke bungongera ngo korera otera wa Suleiman isano nemo kani yugo korangeri ngo igore point isano nemo tak mokani nga ngo igore point oyuga kigocha na batebiriri ke bungo nako timibano
gakitagwo kichisimin korandi fasiti ogotera gwa Sulemani sano nemo ochakire kibungo gya 5 na 3 ogotera gwa Sulemani ngaki agotera mbaleo abakungu chintingana cy'umuruoti 50 nomo karati kababa chintingana mbarabi kuinisie yes lakini tandara akobori gosogotera kuno gwa Sulemani abakungu anyomete nsigisiti 700 ngiye kogeraga gwatera nga mbaleo sigisiti okuma tena gotera nimate ngwana korengeri kebungeki naende ka keragotera gatindete ogotera uko mate kendo mwana goikera bagake kere batinde ento gendire tigage chigento ngore linatindete ngwatere gatata bono ogotera uko kagotera igo it was a serious song igagotera liriago chikona chereki na kyo gotika bakongo bonse lakini igagoteba nga ina na chereki na nimbwate 700 queens lakini asaba 700 abo bale gai ngise kubalerwa naende Nyasaye se gwanjo monto abana bakungu abange nsigisiti sigisiti mbange gai nabo bakobekerwa magisi kwaigura ase barenga 700 tarakura gotera baba gendera na abakungu baseresere 53 abari baseresere gabwate 300 lakini abako machiko makeringa abamone na isegonkonya nga na baseresere twara bake mata banta baba ngaini ngotera bari bintu gete 8 barabuna bonkwanja nkonye 8 abuna ontakete bwake saba iga buya ekero musacha nyomire eneti gwake saregete amaisa mange nga yoro chari isiko nande kana banta etemba somere kebungo kego tebega bakungu ngaki igo mutigeta bakungu baisiko bako babwa magisi eponje yonde taraigo te sometimes perform well than you tari mugonde go sareti nakigekogera abaisiko bamachiko buchanga mbamanyete gukwanira mugakake mato mugaka no gukwanirwa n'abantu barabakoro kuchurudrene n'abagaka abagaka nabo abana omukwanire bubego ko mo discourage almost forever na a year okumo discourage ni mate ngeki mwana gokemanya lakini mwabere nege sina batabirie siri eyo omoburukaniga oyonda amanya ko mweni college nsa ako machikorra ngoyo oyo nare peta ko boyo nabo bane bari me yaroje gyachinse jinetindete aba yaroje igo lakini gumnago congrute igera bone kinako nacha boigo mbale abaiseka bekungi abange batariko bareka karatiga omonto ore maredi tabweka ini omonto taranywa masaba sacha omonto nywomire una totene ineiga abaiseke bataranywa mwa bange sana bagotorigia batonywomete without number kwamanya kanyora gore kyaresi no mugako timate se mwana ko bwate point yeyo bakoro kunga without omomuro taranywa magara ariyo moiseke bakateke lakini munande iganta kerera ko genda no mukungu mwaoka na bango genda na ndo moiseke ona gendo muri ko mora iko point and tarin ko mokwanera mono ni matabi for me just for me egendo muri mwana ko manyange ine fakiti abantu bako nakoiregeka bachwate binagwa baka masanga ka batesti story na baisi ababandaba intunto bwate story aseigo when you are married take care of your husband tari eronyore togo choka ni bunero ngori
mbaro bakobora ngandi okong'anya bache ndi okweminja baso nonya ndirio okwete matanga agenderete abo baro bakogeni batagete gosote are very many Ini conclusion yao udashintike ngotamanye tika makwiri nakorete osinera no gosoa bwakwiri nera barir this thing is aretea kocha korendo mugakogo bwekaiga nande mokunere kwarwanire esegi erengaki engiya. It's not a small thing. Ekiagera maami na mange aya igoreta makucha na mange amakoru na mange and this makoru know how to pick it chuchu. Nora engoke kuoga mate abamore ofisi omo kuoga bune engoko kwabeka kagena kama kwetanga maitera rango sarinde ngore ora make sure you are careful yamanya gukora ngaki baba Korende oyo mubweka nero mwanchione. Lakini bone kerago chigokora that is good. Asaba bonse bipaka bali abando koronga they are fair I can take this korendo oyo mubweka nero mwanchione. Nere liru. Karati gotara samon. Let me tell you husbands. Abantu mbaro bare fair bange in this world. Babuata magis. Abakungu abange mbaro babuata magis. No nyana yo kobekera magis lakini to motoki asemoka go igoro ako gukura marago bangando chororo yo agotoki akirire mwaranja twakwane vagiti abalende mongwacha ni virus mbaro lakini let me tell you no yo mobweka ole mokao. Hallelujah. Isona ligwani na ende gocha gotene na so yo mo oroyo mobweka ole mokao kwarwanire segire ngaki engiya kwarwanire segire engiya abantu abatigamba tebya bange naba baranda ite gukwana openeri ase tugutara na ase tugwita aboko nyora basubati bando mbaro bakoro kubare fair akagotebinga una Isaya inyego teba ancha elio kaigando kumukao ata things I will do I will make you better. Kwa manyakanya ore bari mu yao ekwogeti noyonde nara utagete kogokorera thing inki okorete nyumba noyonde nara utagete kogokorera everything akieto keto bwate tichusi buya tokorusi moyo ngaki ase ya ikire na bakorusi moyo ase ya ikire no yo mobweka isoneri wani ngakiare baba neri ere liru mariane omoikerano nero moikerano one ere nigaro omwana momoima ere no mwana momoima ngina bwate uyu nere muga Sulemani omutangani ngina bwate baba tigirabo she was the only daughter of a given father lakini agachandwa akamenteru 700 kurumagega akamanya komenta 300 basiri mukungu uyu ngakyo motu ajo tategete lakini bono tigamba tebi when time came the husband came back kerenga kiya igete mukungu uri akaremere muise ko some emegano yons mukungu uyu ntoranyora asare kwe murungani agendo chosome mukungu uyu agachumereria agaika karusi moyo akana gusaba Nyasaye bareta rubateru bore monware babekeru chituka noare bamenteru amaremo noare bagorerwe gari noare pakekero musacho yachete koirananga elina ririru mariane oyo nere mate no nere achete gwake sabunga na amenyokire bakelibu lakini tati gumani tabwe kaini aba
Tali omoko ngonde mera iri tuti sire gyara bande na comment ojo na number 2 nagiu akobo ebunga ki osena aye kwa mente twe kuna na nche ngore ta kintu kie bono yo bwato bokongu no ri number 1 ona bana ari ko baremia bakungwa ngaki igo mwanjete gokuta goku moro enamba yago no etigarete ebintu bino mbirane korwa America birane bicheka mbirane ekero bwato gosemerie tagukwa ekero bigocha koira no nyoro gokwete yaya kana koragira kwa iru time break and whatever view wait a little bit things will be back abana bagomba irane kirege ntonke irane obuya bwagomba irane bwanjani bwagomba irane hano yonde ngombori ale sana bamo igwete korwa bongo imenga basta bano ne shoti uri no they will come back ruane segiere ngaki engia tago tenge chiense tago tebanga nanche ngo korande ge kone pakense ngumye ngo korande ringana pakense ngumye naje kweminja kwa bonge naje kwarunda kusengo chai bana bare gosoma kwa batigero utare ko mosoma likago chanora abapi wani mbaro na baesi wani na bagoya na baesi tu andoro mochino morabu amane gokoroka korugesieri ngaki ngina bantu tojaga korokinge sane kendwira agotioka amane gogocheranga ngina bantu wairira chinse chitago kiranga ki ngakokwanira gocha igano anyora gokwana gocha ikono boliri boko bwatete ruane segiere ngija bakaririri bakomoeri chale ditako beko gotera ndwa ona gombara go point nyasao gotoria abantu not at your pace, not at your time, but at God is right time. Ekero mwana nyasa iboretwe, iga iboretwe ekere ngaki akoretaki. Ya isanire. Taiten sabe. Elinde chareti abekogotera. Nyasa ibwoko bwa. Atware go sabanga gatogo tabokie crusade yeye tokonyera basacha. Katogo tabokie crusade yeye tokonyera bakungu. Katogo tabokie crusade yeye tokonyera abana. Ikiagera mbara tukorera sana igoro y'abana. Mbarega tukorera sana igoro y'abasacha. Mbarega tukorera sana igoro y'abakungu. Twakorange iringo monene tokonyera abasacha. Abande ko babwate metwe mekongo buna Nebukadneza lakini bakonye. Abande ko babwate metwe mekongo buna Farao lakini bakonye. Igotoko gusabanga chinguru chiao chirorekana se family chaito otokorera ugonchoreria otokonyera abana baito ochakera babarandia ochababalisia okonyera babasiriki bonse. Nondo yuwege ndire Nyasaye ikiagara bakungu mbarega abara batakanwa obakonyera abana babo na barabwa abanyene obakonye. Kera tukunde narase kaniseye ebibe byengere tokora akorobo ngondi boke abatware gusabanga gakinera tigo bongondi boera abo mokeresito twense togenda soburuti bwao twasabira se Yesu yora mabarito. Amen.
yana Yesu kero kende na torio bokinto nywa maber omocho yo muya igondote indenka igondote mochoria igondote indenka igondote mochoria kogo iko mochore corona totale sebaringia etabu na totale se moyeya
Get the point. Take a step forward.